Дьокуускайга коммерческайа суох тэрилтэлэр форумнара ыытыллыаҕа. Тэрээһин бэс ыйын 17 күнүгэр Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр буолуоҕа. Манна экспертэр кытталлара күүтүллэр, кинилэр ортолоругар социальнай технология кииниттэн Наталья Бадяева, общественнай көҕүлээһин салайааччыта Ирина Печковская, Антон Татыттар бааллар. Түөрт дискуссиялыыр площадка үлэлиэҕэ, бэлиэтиир буоллаха республикаҕа кэнники кэмҥэ гражданскай көҕүлээһин сайдар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 500 киһи регистрацияны ааста, соторутааҕыта Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын салайааччыта Юрий Куприянов көҕүлээһининэн күөс холбоһуга тэриллибитэ. Кинилэр эмиэ форумҥа кыттыахтара. Оттон регистрацияны ааһа иликтэр Ленин проспегын 22 нүөмэрдээх дьиэтигэр 290 кабинекка тиийэн билсиэххитин сөп. Бу манна республикаттан 500-тэн тахса киһи кыттыыны ылыаҕа Булухан форум. Бу форумҥа кэлэннэр хас биирдии общественнай организация бэйэтин туһунан кэпсээн, бэйэлэрин идеяларын сырдатан, санаат таһан араас улуустан улустартан республика киинигэр баар общественнай организациялар бэйэлэрин кытта түмсэн кэпсэтиэхтэрэ. Биһи нэһилиэктэрбитигэр, улуустарбытыгар общественнай түмсүүлэр наһаа күүстээхтик, наһаа көхтөөхтүк үлэлииллэр. Ол эрэн кинилэр билбэттэрэ, көрбөттөрө наһаа элбэх. Улахан аҥарда регистрацията суохтар. Ол иһин Минюстан, Соцстрахтан, пенсионнайтан, налоговайтан үлэһиттэр кэлэннэр хас биирдии киһини кытта кэпсэтэннэр сүбэ-ама биэриэхтэрэ диэммит эрэнэбит.